King tula ya pu. Tula. Hello, hello. Okay. Pwede na? Kanta na ku pu. Indu, alang musik keka ke daralu, ban aduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya bansa ming beitan at ding sablang bansa, dian mung kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli ya king upaya ning Banal a Espiritu. Mibayat kang Santa Mariang Birhen, linasa ilalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku ya king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mete. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pamipatawad da ring kasalanan, king pangasubli dang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Piginaman tala ngeni ding misterios ning tula. Ing mumunang misterios ning tula, ing pamamalita ning anghel king planu ning Ginu kang Maria. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atsan mi, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atsan mi, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atsan mi, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atsan mi, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atsan mi, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atsan mi, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atsan mi, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atsan mi, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ding kasalanan mi, ligtas mu ke king api king impyerno, yuli mu ngan sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a mayap a pastor. Pakaluluan mu kami. Kaduang misteryos king tula, ing pamandalo ning Nuan a Virgen a Maria kang Santa Isabel. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, ampo king Banal Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Nasa. O Jesus ko, patawaran mo ding kasalanan mi, iligtas mu ke king api king impyerno, yuli mu ngan sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Ginung Jesus a mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryos king tula, ing pangabait nang Jesus karin king Belen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ding kasalanan mi, ligtas mu ke king api king impyerno, yuli mu ngan sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Kapat a misteryos king tula, ing pangadaun nang Niño Jesus king templo ning Jerusalem. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, ampo king Banal Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Nasa. O Jesus ko, patawaran mo ding kasalanan mi, ligtas mu ke king api king impyerno. Yuli mu ngan sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misterios king tula, ing pangawala at pangayakit nang Jesus king templo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ding kasalanan mi, iligtas mu ke king api king impyerno, yuli mu ngan sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Daun. Virgen ka pung kalinis-linisan, yang bayu ka manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Virgen ka pung kalinis-linisan, yang kasalukuyan mung manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Virgen ka pung kalinis-linisan, yang kaybat mu nang menganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Bapu Reyna. Bapu Reyna, Indu mamakalulu, bie ampong yumu, mapanigan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan a anak nang Eva. Ikang pangisnawan ning malalam, darang king mangatatangis keni ning karnan ning wa. Amu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampo ning mapupus ne ing pangalako mu keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bunga masampat ning atyan mu, o malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ya mi sukat na bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. O Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan, king pangasubli nang mebie, pigalam ne kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mi sa pu king paul ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan Rosario ning Virgen Maria. At uldan ming daptan ing kalamnan, datlain ming kamtan pangaku ra. Alang-alang mu rin pu iting mesabing Jesucristo ang Ginu mi, Anak mung mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Amen. Lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Novena kang Patriarka San Jose. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Siklaud ta pu. Pamanising kasalanan. Ginu kung Jesucristo, sasalpantayanan da ka at panaligan manggapal sintan lakwas king sablang nanu. Patawaran mu pu ing sabla kung kasalanan, at angwan mu na ku man kening sukulan ning kasalanan at karalumduman. Aslagan mu ku sa king sala ning mal mung grasya, ba ra kang asuyuan ampon apurian, manggaman king alang angga. Amen. Ya nasa. Panalangin aldo-aldo king Dios Ibpa. Lubus mayupaya at alang anggang Dios, Ibpa na ning pakalulu at Dios ning sablang tula, at king uli ning tune mung pamamalikid king ikakayap ning tau. Inari mu pung depatan king ing kabubugtungan mung Anak, mikatawan yang tau, king kalinis-linisan nang atyan Mariang kasantu-santusan, king kayupayan na ning mataluktuk mung kabiasnan. Pinili meng pepaigit karing sablang lalaki ing Patriarkang San Jose, ba neng maging tune esposo ning Indung Birhen at king lubus a pamanupad king katungkulan ning metung a tune ibpa, iningat ne ing Anak mu. O Dios Ibpa, a king uli nita pigkaluban meng dakal a grasya, at ngeni ti me pu pepanuknangan king banua king mataluktuk a trono ning ligaya. At anti ning ing kanuanan a santo tune king patulunan, ipanigapu ku pu keka king balikdan na ku ning alang anggang kayap mu. Ipatawad mu ing kasalanan ku, at layun mu kung yuli king sampat maging panibatan nitang alang anggang tula. Kapigaganakan king kalimutan. Kapigaganakan king kanam a aldo. Lukluk tamu pu. Kapibabatan. Ing kabiasnan ning tau matataruk king keyang kapibabatan. King bie nang San Jose, king keyang kapanaunan, dakal ing pibatan nang kasakitan. Itinan ikwa nang apibatang alang tutul. Inya kaniti, mibate ing tinggap nang tula bandang tauli. Nuan ti ing kapibabatan nang Jose, kabang ingatan ne ing maldiling pibandian a mipagkatiwala king keyang kalingapan. Nung misan, balamu mabibigu ing magligtas nang planu ning Dios, potang pitaru-taru de i Jesus ding mismung keyang kabalen. I San Jose, pibabatan nang tatangalan nung nukarin ya man lulub i Jesus, kayabe ning keyang krus at koronang suksuk. Pamibule-bule. Nuan ti ing kekeng kapibabatan, potang pitaru-taru ra ka ring tau, at nung minsan balamu wari pati ring kekang kakaluguran, e ra ka aintindian. At king kekang sariling pamilya, makananu mung pibabatan ing aduan na keka ning kabilian mu king bie. Nanu man ita, masanting ing pasaup kang San Jose, ban makarake king sugi nang kapibabatan at miputungan king korona nang dangalan. Panalangin king kanam a aldo. Talakad tamu. O San Jose, modelo ning kapibabatan, ituru mu ku sa kaniting masampat a asal a tutu kung kailangan. Busal ning nanumang kasakitan at kapagsubukan niting yatung pagkarinan ku, asan ne ku sa ing tune kapibabatan. Ipagkalub mu sa king ing binie mung alimbawa king bie mu, ampo ning kapibabatan mung nang Mariang kapilan mang Birhen. Parati nang ibabayu at daragdagan ing sikanan kung lub, mibat a king anggang buri nang ipabal kaku ning Anak a tubud ning Dios, keti king karinan ning lua. Ya nasa. Siklaud tamu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Nasa. Panalangin a pamupus. O katula ku kasi, kairug-irug kung tangalan, ngening akakit da kang misna king kalam at grasya. Nuan ka karing sablang angeles ampon banal. O kanuanan ning katawan mung malinis, a mabie altar ning Dios, a parati nang pighiligan ning kalinisan a ostyang manatbus king meto a ketawan, nuan la ring mata mung minunang diling menakit king mate rang panenayan ding tau. Nuan la ring labi mung minuna king lupang nitang e ra kararagling alapitan ding angeles. Nuan la ring balugbug mung maralas, makaramdam king malasbuk nang Jesus, ketang makayamang amanung tatang. Nuan ya yang dila mung maralas mekasabi kang Jesus. O katula ku kasi, king ika ing makalmang pinili ning Dios, dapat king mangatas a tungkul. Dapot ganakan mu sa maligayang santo, king mapalad ka, nung nu makasaplala ka king matas a kamalan. Lasa utang mu iti karing makasalanan. Uling nung e pin king pamanatbus na kekatamu, e sa meging pungul ing Anak ning Dios, at e mu ne man sa akalman ing kinaul me't sinese king pagalmu't puyat. Inya pin ampunan mu ke sa kaluguran a santo, idaun mu sa ing pawas mu't pagal kalangkap ning kakamal-kamalan a daya ning Ginu tang Jesucristo, uli ning pangakabus ding kaladua mi. E mu ke sa pu pabustan malugud ming santo, panlualu mu ke sa kaba ning bie mi, at ampunan mu kami, lalung-lalu na king kamatayan mi. Ya nasa. Talakad ta. Dalit kang San Jose. Kelunus mu anting Ibpa, kang Jesus a pangawala, at lalu mu pang kegula, ing Indu ing keyang lugma. O Jose, esposong banal ning Indu na ning Miglalang, king bie mi't kamatayan, ilalu mu ke't ampunan. Dapot iting sablang sakit, mikanlasan tulang lawin, inyang king templo ye ikit, libutad da ring doktores. O Jose, esposong banal ning Indu na ning Miglalang, king bie mi at kamatayan, Ilalu mu ke tampunan. Maligayang San Jose, ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a gatpanapun. Mayap a gatpanapun pu kekatamu ngan. Idaun taya pu ing kekatamung banal a misa para king kapasalamatan na ning balayan na ning Mayap a Pastul, antimurin para king kapasalamatan da ring Barangay Balas at Maliwalu. Mr. and Mrs. Rene Mañalac, Mr. and Mrs. Roman Perez, Mr. and Mrs. Rani Perez, Mr. and Mrs. Romnick Perez, Mrs. Esther Payumo, Nicole Perez, Zaira Payumo, Edlin Payumo, Paulina David, Lani Guevara, Zenaida Flores, Violeta Pasion, Lawrence Guevara. Antimurin para king kapasalamatan da ring El Shaddai king Bulaon Chapter, kapasalamatan nang Sita Celis, Erwin Dizon. Para king special intention nang Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Maria Norin Mendoza, Juanita Abalos, kambe da pu ring karelang pamilya. Kapasalamatan mu rin para king birthday nang Janelle Dean Serrano. Para king quick recovery nang Melodina Fernandez at Andre Louis Pineda. Yuli no sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na para king death anniversary nang Anakleta. Para king kaladua da di Leonor, Noli Senior, Edwin, Vicente, Florencio, Sarah Jane, Remy, Marlo, Pasing, Salong, Ramon, Magdalena, Emilio, Lucrecia, Charles, Rogelio, Jose, Virgilio, Javier, at Maria Carla. Talakad ta pu ngeni at makiabe king dalit a pamuklat. Makiramdam kayu, ngeni na ing oras, ing oras a karapat-dapat. Ngeni na ing aldo ning kaligtasan, magbalik ta na lub king Dios. Makiramdam kayu, ngeni na ing oras, ing oras a karapat-dapat. Ngeni na ing aldo ning kaligtasan, magbalik ta na lub king Dios. Magbalik ta na lub king Dios. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, kekatamu yang isundu kapamilatan niting banal a misa ing kapagsadyan tamu king kafiesta ning kekatang patulunan, i San Jose. Kambe ra ring pasalamat da ring kekatamung kaparokya king Balas at Maliwalu. Makanyan mu rin ing kapasalamatan da king katlung Lunes na ning bulan deng kapatad tamung El Shaddai, kambe ring karelang familia. Sundu tayang yabe king panalangin i Among Jess, king keyang malalagwa at kumpletung kapaldanan at kagalingan. Ba tangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina king isip, amanu at dapat at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, At kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, dirinan meng bayung bie ing yatu kapamilatan ning kekang sakramentu. Ikami sanang bibilug king Santa Iglesia, sumulung kami king kekang bie at manatiling tatanggap king saup mu kabang atiu ke pa keti king yatu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ngana ning Ginu, lalang kung bayung yatu at bayung banua, lubus nang makalingwan ing milyari king milabas. Magsaya kayu at tumula king kapilan pa man, king uli ning kanakung lalalangan. Mangatmu yang tula ing bayung Jerusalem a kanakung lalangan, at maging masaya la ring memalen na. Mikatmuan kung tula uli na ning Jerusalem at ding memalen na. Milako na ing tangisan karin. Mawala na ing kagutgutan. E na la mate ring anak a bingut, at kumaba ya bie ing balang at metung agpang king sukad na ning bie na. Mabilang lang anting kayanakan pa retang miras king edad a dinalan a banua. Mangabaldugan king perusan ku la retang mete bayu ing edad a ita. Manalakad lang bale ra at maging tuknangan da la. E la maging tuknangan da ring aliwang tau. Mitatag lang mulahan ubas at nabangnan do ring bunga ra. E la aliwa ring minum king katas ubas. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Purian da ka, O Ginu, uling linigtas mu ku. Purian da ka, O Ginu, uling niligtas mu ku. Purian da ka, O Ginu, uling linigtas mu ku. E mu ipaintulut ing tumula la kanakung kalaban king kanakung kabiguan. O Ginu, linigtas me ing bie ku king kamatayan, e mu ku inabe karing padulung na king kutkutan. Purian da ka, O Ginu, uling linigtas mu ku. Pagkanta yang kapurian ing Ginu, ikong sablang tapat. E yu kakalingwan pasalamat king banal a lagyu na. Saugli mu ing mua na, kabang kaba ing ganaka na. Karas ning bengi mapalyaring ating lua, dapot datang ing tula. Purian da ka, O Ginu, uling linigtas mu ku. Pakiramdaman mu ku sa, O Ginu, at malunus ka kaku. Ginu, saupan mu ku. Inalilan mung pamanerak ing kakung kalungkutan. O Ginu, kakung Dios, parati kung pasalamat keka. Purian da ka, O Ginu, uling linigtas mu ku. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Aku ing pamanyubling mie at ing bie, ngana ning Ginu. Ing maniwala kanaku agyang mate ya, mie yang pasibayu. At ing ninumang mibibie at maniwala kanaku, e mate kapilan man. Paniwalan mu iti? Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, meko ya i Jesus at minta ya Galilea. Uling i Jesus mismu ya ing pepatutu king e re gagalangan ing propeta king sariling balen na. Karas na Galilea, tinggap deng matula, ikit da ring tau ing sablang depat na karin Jerusalem, inyang fiesta ning pamaglagpus, uling mekipamiesta la naman. Mibalik yang pasibayu king Cana, Galilea, nung nu ya gewang alak ing danum. At karin Capernaum, ating metung a opisyal na ning gubyernu, masakit ya ing anak nang lalaki, pintalan ne. Inyang abalita na king dinatang ya i Jesus king Galilea, ibat Judea. Pekisabi na king puntalan ne sa at pakayapan ing anak nang mamamate. Nganang Jesus, "Subali mu nung manakit kayung tanda at milagru, e kayu maniwala." Ngana ning opisyal, "Tara na, Ginu, pota e ta ne dasnan mabie ing anak ku." Mekibat ya i Jesus, "Muli na ka, ing anak mu mie ya." Peniwala ning lalaki ing sinabi nang Jesus at meko ya. Kabang pauli ya, selubungan de ring ipus na at sinabi ra king kinayap ne ing anak na. Kitnan na la nung nanung oras ya kinayap ing anak. Nganang mekibat, "Napun pu king oras a ala 1, milako ing lagnat na." Kanita na aganakan ing tata, king ita ya ing oras inyang sinabi nang Jesus, "Ing anak mu mie ya." Inya ya at ing mabilug nang familia, meniwala la kang Jesus. Iti ya ing kaduang milagrung depat nang Jesus inyang dinatang ya Galilea, ibat Judea. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekongan. Mayap a gatpanapun mu naman pu, Among. Anya pung ala ta pa keng pandemic, maralas pu buri ra katang pupuntalan deng amanuan dang foreign artists, deng pung sikat mag-concert, deng pu, deng sikat a singers, halimbawa, minta la keti Pilipinas. Potang kay kanita, nung masikan ya at patuk ya ing concert na, nanu ing sabian da? "Mag-comeback kami," ngara. Pero potang tutuki lang mibalik, agad da mung ipangaku, "Much better," ngana, "mas mag-enjoy kayu keng kekaming kaduang concert kekayu. Mas dakal kami hinandang sorpresa para kekayu," ngana. Keni pu kekatamu king bulawan, atin pung uling pandemya, e wari minyara ya, memanyara la pu reng aliwang tindahan. At ngeni, memuklat ya pung pasibayu. Nanu ing pangaku na? "Much better, much bigger," ngana. Mas masanting at mas manyaman kanu ing pamangan. Siyempre pin naman, ketang purmeru, mig-enjoy la, mesalese la, nanu ini, metula la king kekang pamamunta. Siyempre, mag-expect lang more, mas bigit kesa ketang kadua mung pamagbalik. Anya pin pu itang comeback ngana, mas extravagant ya, mas bigit ya kesa ketang mumuna. Ikami pung pari ning kaya kami exempted kene. Anyang misan pu mekumbira ku to give Lenten recollection. Oneng balu yu ne pu ing paring matabas, nung mag-talk ya, maili lang maili reng tau, maili lang maili reng tau. Nya pu ining kapatad kung paring kaluguran ngana, kukumbiran da kang pasibayu. Kasi re-request da ka deng parokyanos ku. Pangadua ngana, mamie kang pasibayung recollection. Oneng pin-pressure na ku, ngana kaku, dapat ngana, mas makatula ka, ngana. Dapat ngana, mas apakaili mu la, ita sanang sasagakgak la, manganakbag na la keng luklukan, keng aili da. Ngaku karela, o, liwa ya ku kumbiran yu, i Vice Ganda yang kekong kumbiran, ngaku. Ita pakalya na kayu, e na ku margu mamakaili mu. O neng neng kayi pin ing pamagpakaili, ya namu pu ing atatandanan da, kalingwan da na itang esensya ne pu. Pero anyang tanggapan ke, it created somehow, a balamu mu ating mati-tense ka, itang balamu mape-pressure ka, uling pin kadwa mu nang beses. Kaluguran kung kapatad, kukwentu ku kekayu reting bage, pablasang ing Ginung Jesus, mibalik ya pu king Cana. Balu ta ngan pu, karin meganap ing mumuna nang diling milagru, ing alak a manyaman a manyaman, ibat mu keng danum, uli na ning milagru na ning Ginu tang Jesucristo. Anya pin kening ebanghelyu, dimdam tamu king pamagbalik na, siguru rening tau king Cana, they were expecting mas migit a milagru, mas migit a tanda, mas migit a manyaman pa a ipagkalub na ning Ginu. Nya ngana ning Ginu kening ebanghelyu, nukarin ya kasi, subali mu nung manakit kayung tanda at milagru, ngana, e kayu maniwala. Nya pin ining opisyal a ing anak na atyu king bingit ning kamatayan, matataranta ne, ngana, tara na Ginu, pota e ta ne dasnan mabie ing anak ku. E ne pu pepapunta ning anak king arapan na, ba neng uluan king akakit da ding dakal a tau. Nanu ing sinabi na? Muli na ka. Ing anak mu, kinayap ne. O nung e meniwala ing opisyal, mekad mewala ya pin ing anak na, ale? Pero ita ing kekatamung kilalanan, meniwala ya king amanu na ning Ginu. At ketang kapanwalan at kasalpantayanan king Ginu tang Jesucristo, anyang muli ya, mengapamulala ya. Bakit? Kasi tutu pin kinayap ya ing anak. Kitang na kareng sundalus na, kapilan ya kinayap? Bandang ala 1 na pu ning gatpanapun. Bigla nang aganaka ning opisyal a ini, ita mismung oras a ita, kanta na sinabi ning Ginung kinayap ne ing anak mu. Kaluguran kung kapatad, neng kai ngaku pin sinabi kanyang milabasan na Domingo, migit karing tanda a pantunan tamu, tiwala. Magtiwala ka, akit mu la ring tanda na ning Apung Ginu. Maralas pu malilyari kekatamu yan e. Neng kai atin tang aduan king Apung Ginu, sana rugu apayari ke ing anak ku. Manalig ka, salpantaya ka, maniwala ka. Kaybat ning apat a banua, mangapamulala ka. Bakit? O, meyari ya pin e. Meniwala ka pa mu at kaybat mengapamulala ka. Nya pung baybayuk seminaryo, anti mu naman kanining kapanwalan ku, pane kung sabian, Ginu, dinan mu kung tanda nung para keng kung seminaryo, nung para keng kung pamagpari, ngaku. Pero as I grow up keng formation, bandang tauling sasabian ku namu, Ginu, manalig ku keka, nung burianan mung magpari ku, makapagpari ku pin. Mengapamulala ku, uling birianan na. Kaluguran kung kapatad, makanyan mu naman karing kekatamung kayaduanan kapagnasan king Ginu. Muna ya dapat itang tiwala, muna ya dapat itang kasalpantayanan kaya, at akit mu mangapamulala ka king dapat na ning Dios. E pu wari makanyan ing karanasan nang San Jose? Karakal na pu sinabi kaya, dapot i San Jose meniwala ya, anya pin naman memintu ya karing sablang inutus ning Dios kaya. Bandang tauli, mengapamulala ya, uling ing dapat ning Dios tutu, ing dapat ning Dios e mawawala. Magkapilit yang parati ketang ikakayap na ning tau. Anya ing hamon king balang metung kekatamu kalupa nang San Jose, maniwala ta pa, magtiwala tamu, salpantaya tamu. Bandang tauli, potang pepakit ning Dios ing dapat na, mangapamulala tamu. Amen. Kapatad, manalangin tamung taimtim king Dios para karing sabla tang pamangailangan at ding pamangailangan ning mabilug a yatu. Nga tangan pung sumabi, Ginu, datang ka kekami at saupan mu kami. Ginu, datang ka kekami at saupan mu kami. Para karing sablang e makibalu kang Kristo, miantabayanan ta sa papunta king sala ning Ebanghelyo. Kapamilatan ning kekatang lugud Kristiano, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang ka kekami at saupan mu kami. Para king mayap a panaun, maging masanting sa ing pupul at makapagsaya la ring sabla king kanwanan ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang ka kekami at saupan mu kami. Para karing pengari, mabiasa la sanang manalig king Dios, kabang pagmalasakitan dong antabayanan ding karelang anak, maging mayap a Kristiano, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang ka kekami at saupan mu kami. Para karing katubale tamu at kayabe king obra, maging pagmulan na kata sana ning karelang sikanan, at akit da sa kekatamu ing kayapan at tula nang Kristo, panalangin ta king Ginu. Ginu, datang ka kekami at saupan mu kami. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan ding yuli no sana king kayarian ning maligaya ring kapatad tang meyangu na bie. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang ka kekami at saupan mu kami. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, pasiknangan mu ke sa kapamilatan ning kekang alimbawa at grasya, ban keta kapamilatan ning kasakitan at tula ning kekaming bie Kristiano, dasnan mi ing makapagmulala nang sala ning kekang alang anggang ligaya. A nung nu ka mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ain ku, O Dios ko, kekang tanggapan. Ain ku, O Dios ko, kekang katulan. Ding pusung sisisit, magpakumbaba, kekang tanggapan, kekang patawaran. Ain durulukan, e mu katulan. Ain ing ketasan, e mu tanggapan. Ain ding kalulu, ain ding mayna, kekang tanggapan, keka pang katulan. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, kapamilatan ding ain a kekaming daraun, tanggapan mi sana ing grasyang gumulut karing matua nang panugali ning kekaming bie, at iyarap ing pamaglakbe mi painturu king bie karin banua. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Aduan mung ipasiag mi ing kapasalamatan mi keka, kapamilatan ning pamagtimpi mi king sarili. Kailangan supilan mi ing palpikasalang ugali mi, at apatpat ing ketasan mi. Kailangan ing ipakit mi karing atyu king kagipitan ing kayapan mu kekami. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, inya ngami ngan pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mipnu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning kekang Espiritu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye iti, ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Ginu, king kekang krus at pamanyubling mie, kinabus mu kami. Ika ing talapagligtas, ika ing talapagligtas, ika ing talapagligtas ning yatu. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud mu na kambe ning kekaming Papa i Francisco, at ning kekaming Arsobispo Florentino Pasiano, ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie, at ding sablang meangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at keya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus ta pu king panalangin a tiru na ning Ginu. Ibpa mi, a atsu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan, kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nio ing Kordero ning Dios, nio ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana, angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Pusu mi megawala para keka, O Ginu, balisala, wa balisala, ika mu ing karatunan da. Pusu mi megawala para keka, O Ginu, balisala, wa balisala, ika mu ing karatunan da. Ginu, kenu ke pamunta, ngening atyu la wa atyu la keka, ding amanu ning kaligtasan, ding amanu ning bie at lugud. Pusu mi megawala para keka, O Ginu, balisala, wa balisala, ika mu ing karatunan da. Balisala, wa balisala, ika mu ing karatunan da. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da kang maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo waring atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Siklaud ta pu. Oratio Imperata. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatsat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mun kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit. At ing gawan da iti, e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, nurses at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tarian na kami king pamagbayung lub at kabanalan, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Virgen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Panalangin kang San Jose, itamu ngan pu. Bapu, talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Virgen Maria. Keka ing Dios penibala ne ing Anak nang Bugtung. Keka i Maria binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman ipakit mu ing metung kang ibpa, at tayran mu kami king daklat ning bie, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pagdala na ke sanang bie at kabanalan ning kekang grasya, at patnubayan na kami angga king tula ning bie alang angga. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pasalamatan tala pu ring minantabe kaniting misa, ren pung kaparokya tamu king Barangay Balas at Maliwalu. Makanyan mu rin kareng kekatamung El Shaddai keti king parokya ning Mayap a Pastul. Bukas pu reng kayantabe tamu reng kaparokya king Duat ampong Parulug. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu ring buntuk yu para king masusing bendisyun. O Ginu, ipanalangin mi, patatagan mu sa ring pusu ring matapat keka. Amen. Lalu mu pang patatagan kapamilatan ning upaya ning kekang grasya. Amen. Balang mitagulaling king pamipasalamat at taimtim king pamakiblibayan dang lugud keka. Amen. Bendisyunan mu la kabe ring karelang familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa miyayari ne, maniwala ban mangapamulala. Salamat king Dios. Mayap a gatpanapun pu kekongan. Mayap a gatpanapun pu.